ni hasuhuton, jual gunatan. Nah, kau di tengah-tengah bapak sama mama ya. Iya, nanti kita mau menghadap tondong, tengok paribanmu itu sengaja diundang tulang dari kuliah ke sini. Iya, mana tahu mata marsidopan, uhur marsiarusan. Halo. Pajumpai tengkolan, tubuh holong na humbani Tuhan. Iya. Oke, panggol nami. Iya, sioloman nami ro majumpahon tondong nami, pamupus ni inang nami Sidauruk pakon tulang nami Malau ronsi rombongan haganupan. Hite nami manogu sidea hu pogu ni lawan nami. Baen nasiam gual na marpardomuan hujai. Ya, maju hita tolu langkah. Kita ro majumpahon tondong. Iya, paunduk hita haganupan, manrogoh hita marsombah bani tondong. Paunduk hita manrogoh marsombah. Iya, sambil unduk marsombah di hita. Oh, inang, sada, dua, tolu. Oh, inang. Lang gogoh be hita dalam marmaras tulang, ulang hita. Oh, inang, sada, dua, tolu. Oh, ai do, kan pintor mambalos, dong dong main dah, kalau mambalos tulang tu. Iya. Oke, maju hita sering tolu langkah nari. Banget-banget kita mau maju tulang tu. Iya, ulangkon hita manrogoh marsombah. Unduk hita ganup marsombah bani tulang taon. Jala ulangkon hita ma martiro sora na gogoh. Oh, inang, sada, dua, tolu. Oh. Ai ma tong, jongjong hita haganupan. Iya. Ro hita use nanget-nanget pajumpahon tulangta. Iya, ulangkon hita manrogoh. Unduk hita haganup manggoki sombahta hubani tulangta tondong taon haganupan. Iya, manrogoh hita manrogoh. Goki hita ma digo-digonta, oh inang, sada, dua, tolu. Oh, inang. Oh, nai suri nang ai do tulang mambalos ai. Malas uhur. Iya. Oke, margeser penonton siamun siap kilo. Buat tiga hujangan. Iya, maju nasiam na dua, nasiam na dua. Iya, nanget-nanget marsombah. Nanget perintah. Iya, on ma napuran nami, hita nami marsombah ro bani nasiam tulang, ase dear paresa nasiam. Iya, maju nasiam. Nah, tulang. Nah, nah, begini buat nasiam. Banyak hita, ipajenges piring on, ipajenges, ipajenges. Halo. Oke, nanget-nanget sombah hita. Iya. On ma tulang, napuran nami, dongan nami, ase dear pareksa nasiam tulang nami. Nah, tulang. Nah, bini, bini, lami jalo tulang tau, pajenges sina, pajenges. Baen nasiam. Halo. Oke, baik, baik, baik. Iya. Betul, betul, ya. Oke, pareksa nasiam tulang, pareksa nasiam. Lape homa tulang. Lape ini, buat nasiam, buat nasiam. Pajenges sina, pajenges sina. Iya, baik, pajenges nasiam. Baik, ini kembali. marsombah. Oke, riap hita marsombah haganupan. Sombah hita tondong. Naik, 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 kita naik, naik. Iya, marsombah hita tondong lobang. Iya. Iya, roh ma hanami tulang, mari bere hanami piring nami on. Oke, sedia pareksa nasiam, buat nasiam ma tulang. Iya, buat nasiam ma piring on. Ai do. Oke, rahut nasiam ma boru nasiam, pakon pananggalan nasiam. Maju sini, yang sini. Iya, riap, riap. Halo. Iulos do dua asa sadia, dua asa, dua asa. Ai do. Gulung tikar, gulung tikar. Oke, palas hita na huranta, baik tondong ni tondong, malau. Malau, malau. Dua piring, dua, maju dua halak. Malau. Sada bapa, sada inang. Bapak Sinaga. Sinaga, maju dua halak nari. Sinaga, dia bilang Sinaga. Iya. Maju, sada bapa, sada inang. Maju sapasang nai, tongtong bona Sidauruk. Tongtong bona Sidauruk. Iya, sada bapa, sada inang. Hujon, hujon, hujon. Iya, sada bapa, sada inang. Oke, buat nasiam Sinaga. Oke, domma das napuran nami. Ase tonggo nami, tonggo rumah, salikon panggual. Buat hita sahali mardion, baru jongjong sebelah ai. Ya, maju nasiam. Terus buat hita sahali mardion. Maju nasiam, tongtong hujai terus. Iya, baik, dia mana siap mambaris tongtong. Horas. Horas. Ai mau dia lamak kin niombatai karena manak boru na dua. Mau dia lawan tai masih. Sini, Bang, sini. Wah, belum ditobus kau. Masih sebelah tondong ya. Kan, Pak, kan enak malas apa, marulus sama pariban. Apa yang enggak adanya pariban gue teh. Jadi malas uhur halani domma das tondongta i rumah. Hubani nasiam boru, padas hita napuran sayur. Jadi santabi ma bai nasiam pariban ni suhut ate, boru ni Sidauruk on. Iya, iya. Roh nasiam mandapotkon hanami, ididah hanami do nong siboan nasiam tulang na ijujung ni pariban nami, ai ma tinambu. Namin, na patut ma sitortorhononta on tolu nombas, tapi domma dos ria, anggo tinambuan ni uhur nami, tobuson nami marhitei napuran sayur ma. Iya. Ya, malas ma nasiam, masih pada hita piringta. Iya. Jadi on ma pariban, boru ni tondong nami Sidauruk, napuran nami manobus tinambu na iboanmu. Porison on pe tarbahen hanami malas uhur, toras bulung timbao, toras bulung sirere, horas ham manjalo, horas suhut na mambere. Iya, halani domma das napuran nami, ondoskon ham ma. Iya. Iya. Oke, dia piring on nang. Iya, ijon ma dos ria tulang, nang pala kan, iya. Ai do, ai do. Ai do. Jadi malas uhur, domma sae sada horjanta. Buei nasiam suhut ate, haloho margana, sada nari. Ai lang mungkin ipungkah hita caranta ija dope niombah, to kan ai do. Ipe dear do nasiam ipungkah hita nasiam on sikola kuliah do. Kuliah dope, kuliah. Tingkat piga ma sonari tulang? Tingkat opat. Tingkat opat dope, berarti opat tingkat naik. Iya, 4 tahun nari. Iya, bahat dope. Iya, ase siap-siap nasiam pasikolahon. Jadi sonon ma ni uhur nami tulang. Anggo pitah hanami ra pasikolahon, boto nasiam do naha boru nasiam on hurang do tuk ni gogo. Mangurupi ma lang hanami tene tondong nami. Iya, terima kasih. Marsiurup-urupan kita. Marsiurup-urupan ma morsan na borat in. Anggo sonai dear. Jadi sada ma riata, ase bere hita ma panorang na laho mangurupi niombah parumaenta on. Laho marsikola tamat holi roh hita mangalo bate. Oke. Sini nang, sini. Idia namboru ni on? Namboruna, namboruna, bokam parumaenmon, mandompakkon simatuana haganup. Lepas dulu, Bang. Oke, iya. Mulai dari sana. Holan ho pe ngabui, mulai sana, ya. Perwakilan pe. Bagus bikin nang, sambil tambah makin bagus kau berjoget, masih banyak saweran. Tunggu dulu, kita minta musiknya, ya. Iya, jadi parmusik. Sihol ma laho roh boru ni tondong nami, manjumpahkon hasuhuton simatuana haganup. Mangelek-elek mangurupi uang kuliah ate. Iya, paima tamat holi roh hanami mangalo. Baen nasiam lagu na mantap nai. Iya. Oke, ayo goyang kantong masing-masing. Persiapkan. Ya. Persiapkan apa yang ada. Jangan ada yang apa. Ulang ya tanatan. Main dulu. Iya. Ya, sini nang, sini. Sini dulu. Ya, hadap sama mangkela namboru, bilang terima kasih mangkela, terima kasih namboru. Makasih ya mangkela, makasih ya namboru. Biarpun kurang banyak, senanglah hatiku, bilang. Biarpun kurang banyak, senangnya hati. Oke. Ya. Jangan lupa sama aku. Oke, itu aja yang kau sampaikan sama mertuamu. Oke lah, kembalilah dulu ke tempat. Iya. Jadi malas ma uhur nasiam tene tondong nami. Iya, iya. Nai ma tarbaen hasuhuton, laho paingkakkon parumaen nami boru nasiam. Jadi sonon tulang. Iya, anggo bani adat on, ulang adong nian holangan lopah. Iya. Ingkon dear do pajumpah mata ni hail hu mata ni dengke. Iya. Halani dob rup anak nami on pakon boru nasiam. Mai telepon bapana Pak Jonathan. Oh Jonathan, kenapa nggak pulang kau sampai sekarang, inna? Oh. Kayak mana aku pulang, Pak? Mulai sampai di sini tiap hari kami ke Carrefour sama parumaenmu. Ongkosku pulang pun nggak ada nih. Oh, iya, iya. Jadi tontu tulang ndang denggan rohamu ate mardalan pak beremu nai mulak tu huta na. Ndang tarbahen marpesawat, ndang kepala marpelen ate. Ido te. Ai do, ai dia namboru ni hon, namboru ni Jonathan. Ya, halo. Bagus goyang, Pak, hadap sama orang tua, tondong, tulang, ompung ya. Bagus kau berjoget, makin banyak dapat. Ayo. Oke, baik parmusik. Roh do au sian luak na daoh, laho mandapathon ho boru Sidauruk na cantik. Iya. Oke, gas terus. Hadap, hadap, semua, ayo. Bilang terima kasih buat tulang, nantulang dan juga ompung. Nggak jalan kaki lagi pulang aku, tulang, bilang. Terima kasih untuk tulang, tulang dan ompung. Iya. Nggak ada ongkosku pulang. Iya. Sering-sering pulang. Iya, jumpa sama pariban ya. Sama bapak sama mama ke rumah tulang. Kalau sudah tamat paribanku sekolah, datang pun aku sama bapak mama ke rumah tulang. Iya. Enggak. Mabiar bana holi lang ini. Iya. Enggak apa-apa, ayo. Berani. Kenapa? Nah, kalau enggak, oke lah, salamlah dulu paribanmu itu. Salam aja lah. Salam. Iya, salam ya. Terima kasih ya pariban. Iya. Salam sama nantulang. Semua, iya. Iya, jadi tunggu dulu. Kalau mau pulang datang, dadalah mulai dari sini sampai ke sana baru pulang ke sini. Baik, parmusik, nantikan aku di Teluk Bayur, laho mulak manyombah nami on ate. Hadap sana, Bang. Jangan sigan-sigan, baik-baiknya tulang kita Sidauruk itu. Apalagi waktu tidur, nggak ada yang nggak baik itu. Iya, gas parmusik. Iya. Oke, Bang Jonathan, hadap sini, Bang. Jangan duduk dulu. Ai orang daoh sian tulang Victor dulu ate. Nanti itu dihitung ya, Bang, ya. 20% buat protokol. Peraturan itu, peraturan ya. Ya, jadi sonai ma ni uhur nami, pada sanami ma bene siam tondong nami Sidauruk. Ya. Tarima kasih ma bani pamoruon nami marga Haloho. Ibagas panorang on, domma das hanami tongon i lobei ni rumah nasiam, dataran na bidang, ambar na godang. Jadi, mangkelah ni uhur nami, paima ipadas hanami hata ni sibuan-buanon nami, parmisi ma hanami lobei, ipadas hanami lobei putih nami. Ya, tulang, ya. Iya, maju hita. Ya, maju suhut, jalo nasiam putih. Iya, maju hita, maju hita, tulang Sidauruk. Ya. Jolom lobei, baru ke sana. Ma. Jadi songon i ma ito. Di ari na uli di bulan na denggan on, diparsaor matuamu, roh do hami botom, paramamu, sude do angka idan. Dison adong do hubuat hami i ma songon kain putih, tanda ni putih ni uhur nami ma, paborhathon ho mandapothon Tuhanmu. Molo tung songon i pe, kain putih na boi pasahat hami angka hula-hulam, las ma roham mamasu-masu ho, asa saur matua gabe jala horas sude angka pinompar na tininggalhonmu. Songon i ma inarahku hata ambamu. Baba, tole. Nah. Jadi, atap naha, inuhur nami, godang do kain putih, putih ni tulang nami Malau, pakon tulang Sinaga, bere nami kesempatan. Golang, i ma putihta. Iya, lanjut. Baen nasiam leok nasiam putih, baen tondong ni tondong Malau. Putih, putih, sina putih. Putih. Putih tondong nami Malau. Riap ma ra pakon Sinaga tulang, boi ma riap Sinaga. Iya, boi. Iya. Aduh, sudah ya, do. Ya, nini uhur nami, sada ma putih nasiam pakon Malau tulang. Iya, iya. Iya, baen nasiam hata na tulang. Ya, ito. Nihon padusa nami, jo putih, bening, ase tongtong ma putih, haganupan, sonai ke angka nading, kapan agolan nai tinadingkonmon, sehat-sehat haganupan, sonai ke keluarga. Terima kasih ma, ma yo, persilakan. Terima kasih, selamat jalan ma. Iya, tulang. Iya, lanjut, bah iyo putih, iyo saput para parpodi tulang parlobei. Nah, jadi, na rohangku tu hita tulang Sidauruk, dohot boru bere bebere, asa tapasahat ulos parpudi, i ma tu ibotohta Ompung Jonatan. Nah, jadi ro ma hita. Iya. Pariban nami tulang boru nasiam lang pada so putih. Ah, masa ada mal kan? Ayo, iya. Oke tulang, oke. Amin. Oni. Iya. Jadi songon i ma ito. Iya, pada hormat siap tulang. Iya, apalagi ipartangkok-tangkok ni mata ni ari on. Ro do hami hula-hulam songon na pasahathon adat parpudi tu parsaurmatuamu on. Alai mangelek do hami tu ho, namboru ibotoh. Molo tung songon dia pe ulos parpudi na boi hupasahat hami hula-hulam, las ma roham. Songon hata tua mandokkon, sititik sigompa ma golang pangarahutna. Songon dia pe ulos parpudi na boi hupasahat hami hula-hulam, sai tambai Debata ma angka pasu-pasu. Ai ma tongon. Songon i ma na rohangku hata sian hami, inarahku. Apa ma? Iya, baik. Rapat. Horas on, horas on, horas terus. Horas on, horas on. Oke. Ya. Ya, kembali bangkit. Iya. Domma. Pak Jonathan disangkut-sangkut. Kayak yang menggendong, kayak yang menggendong. Pader nasiam lobei sangkut-sangkutnya. Iya. Songon na marombak. Nah, itu. Jadi tarima kasih ma bani nasiam tulang nami Sidaburup, malas ma uhur tulang. Baen na roh nasiam tondong nami padashon hiou parpudi atap ulos saput hubani inang nami. Iya. Tapi halani ijon panagolan ni on bani inang on, lang paturuton sidea daster do hiou ai, age pe hiou parpudi, sirsir do sidea panagolan nasiam. Iya, iya. Manarushon haganupan padan ni inang on i rumah nasiam. Iya. Dohar, marhite tampei ulos saput, marhite tonggo nasiam mamasu-masu Tuhan. Manaputi haganup ma malas ni uhur bani keluarga besar tinading ni inang nami on. Ah, iya. Terima kasih ma tulang, malas uhur. Terus pernah? Ya, lanjut ma tulang. Jadi tarima kasih ma tongon banta hita na markula boru. Jadi nongkan hanami roh tondong nasiam. Iboan hanami do boras pir, asa sungkatan ni umpasa na mangkatahon boras sabur-saburan, ibabou ni pinggan pasu, horas hita na ganupan, Naibata ma mamasu-masu. Ai ma tongon. Ma homa tongguan na marisuhon na binatur, asa atur ma hita ganupan na martondong maranak boru. Iya, tulang. Jadi tambah ni na uli, tambah ni na denggan. Dalan ni tonggo nami, dong do tong padashonon nami, ai ma songon ulos pangapus. Ingat, halo, manggila holi ate. Oke, panggol nami, boi ma tulang. Iya. Hita do margeser tak tolong, songon marapak tu ma hita iton. Oh, na sambar geser tulang. Ulang magira tu hita pajumpang. Ai do, baen ma panggual. Siola nami laho manjumpangkon tondong nami, pamupus ni bapa nami Simarmata margana pakon rombongan. Hita nami manogu sidea hu pogu ni alaman nami marhite manunduk napuran pangaloran. Baen nasiam gual na parhujan. Iya, manrogop hita ganupan. Paunduk hita, manrogop hita, marsombah bani tondongta. Iya, sambil marrogop do hita, oi inang, sada, dua, tolu. Oh, ini. Tunggu di sana. Iya, marsombah. Dilo hita sepadua-dua, oi inang, sada, dua, tolu. Oh, ini tulang ai, malas uhur. Iya. Maju hita use tolu langkah ai. Iya, ulang hita manrogop, manggoki sombahta patolu dia mulai tulangta. Iya, dilo hita use, sombah na, oi inang, sada, dua, tolu. Oh, nini tulang ai, malas ma uhur. Iya, maju sijolom napuran, dulu. Nanget, nanget, nanget. Nanget, nanget. Iya. Oke. kasih ma ihatahon nami bani nasiam tulang nami pamurus ni bapa nami Simarmata margana pakon rombongan haganupan. Malas uhur nami tulang tondong nami roh nasiam marurunan ganjang majumpahkon nami terlebih hasuhuton Haloho margana. Pori sonai pe pardas ni napuran nami hite nami mangalo-alo nasiam, malas uhur nasiam tulang manjalo. Songon hata ni umpasa mangkatahon toras bulung timbahon torasan bulung sirere. Horas nasiam tondong manjalo, horas hasuhuton na mambere. Jadi ni uhur nami pametushon hita acara, halani jujung dope boru ni tondongta Simarmata pariban ni suhut. Jadi mohon maaf ma tulang marhite napuran sayur ma nami manobus siboan-boan nasiam. Ai ma tinambung. Jadi on ma pariban boru Simarmata, pariban ni suhut marga Haloho. On ma napuran nami napuran sayur. Hite nami dong ma loja hama buah silio ni tondongta malas ma uhur, pori sonon pe tarbahen hanami. Tarima kasih ma. Iya. Oke, jadi ni uhur nami, halani domma das siboan-boan ni tondongta hubanta.